لكن أبكي خمطن في ولي سامسونا سنتاروها بكبيرك أبيتر هجيا روسيا كرس بدم ماسترا يهبليوك بوجورس تنيرن ماسكنا تكهايلا نام تستوسكو لاتيتا أيال أكوبكب Тюрьмяга Юрий Предъяга на Птюрапчу, Револий Самсона и Ктусту Мастера Султан. Алкенга Акуметга Тоуспи Каксанан и Тегатиняк Вейне Тисте, Уонет Конкретия Тюрьмяга Агускюстея Китте, Тюрапчу Мегаха Владимир Баяновский. Агралалла Сеткон Тоуспи Лага Тюрьмяга Кирегге, Кастекюне Фима Татта, Бахалай Кимиллен Мегахалас Тимур Николаев Аял Алексеев Белемнелелле. Кахалмандуктан Кештекюн Эфимап Агырыллар. Таатты бағы Кенелутары Мегахаластан Бахалай Кимиллен Тағысты. Екітігінші бір ғылақтыр ек, Мегахалас ғылуға. Бағалай керілет сақатча бірейін 19 ғылақ бұрған сәпірі жора. Жақұскай көрат 19 ғылақ бұрған са, үйтбек ғылақ үрін көміс бірі жора. Екітігінші үйтбек ғылға бағалай керілені Петр Юмшанап, бүтін асия татуын ерін сәттуан жет келіға бұрған са бірі жора. Ахсан Истулга Эреволи Самсон Аптухатагар Ахрис Публикатен Уантоусон Лахсет Тонкеляга Жит Бевес Үйтбекі ғылла ағуын алты кейліға үйтбевес кейтіні кітің үллағы үрін көміс бірі жиғара. Жақұскай қуарат қайылаға, Хақатча бірейін чемпионы, Петр Юмшанап бүтін Рысията турнирін қайылаға Эрволий Самсонап. Эреволий Самсон Аптухатыгар келе күйәкмонлыққа өнденар. Эреволий Самсон Ап Ақырыс бүлгеден екі түгілләк өрін көміс бірі жора. Бұлырын сүйтбевес күйеттен спортнер отырыққатна қыластақ мастыра Герман Устин Апқа авриктан біді. Ахуаны алты кейліға 13 сағылағы тұған бұқы бергі төт күштегі әкелер ең қапсығы. Жұрап тұрттан юрепірді яғынап,
сонтартан эре болей Самсонов.